Batang berita ngalih hari tu. Sarawak sekali agi diaku tikas pemadu tinggi renggat dunia bekawal tapak pesaka. Ridim deka nyadi venue pengerami main asal besai. Motek diaku UNESCO ungkup tanda singa ngau naga. Taman Negara Niah diaku nyadi tapak pesaka dunia UNESCO. Mintred negap ke penduduk Sarawak bak pengawak meranak ke pupuk dunia. Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Dewi deka begulai enggau kita ba Bulletin Ukas bagi Iban. Sarawak sekali agi diaku tikas pemadu tinggi di renggat dunia bekawal tapak pesaka asal pengudah Taman Negara Niah diaku nyadi tapak pesaka asal arkeologi dunia Gerempung Pelajar Sains enggau Main Asal Serakup Bansa Beserakup UNESCO. Perkara tu dipadah Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba Karnival Gawai Palan Gerempung Pemansik enggau Pemansang Singai Sarawak Redeems ke-16 ditu malam hari 6. Koya Sarawak dia tu bisi dua tapak pesaka main asal ti berbida kategori ianya di Taman Negara Gunung Mulu lalu pemadu barunya Taman Negara Niah di Miri. Niah now is considered as the World Cultural Heritage under UNESCO. Yang berhormat Datuk Len ada sana leading the delegation. He text me that UNESCO has declared Niah to be World Heritage Site. Bermakna Sarawak sudah ada dua. Satu Mulu, sekarang Niah. Kita Sarawak sudah ada iconic site, be it natural heritage or cultural heritage. Di naturalnya di Mulu dan cultural heritage that reflects on human civilization Niah. Premier Sarawak udah nerima berita manahnya Ari Sapit Menteri Perambu Negeri Pengatur Tanah Ngorampak Menua Datuk Len Talif Saleh tingari ke Sarawak ba Aum Komiti Pesaka Asal Dunia UNESCO ke-46 2024 di New Delhi, India. Perintah Sarawak dia tu ku ia deka mai temuai sekali ke ari menua tu tau keluar negeri nemuai ke Sarawak kelebih lagi ngabas tapak pesaka asal ti udah diaku tu. Koya Sarawak John tahun tu deka bisi serikat penerbai kediri dikena nyungka industri dagang temuai atau ke dagang di negeri itu. Jadi apa yang kita perlu sekarang ialah membawakan orang melihat this site. Dan oleh itu Ministry of Transport, dua deputy minister yang ada sini. They are still discussing towards the final part by end of the year, God willing, we have our own airline. Sama datang Menteri Dupis Premier Sarawak Dato Sri John Siki Tayai, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Sungai Ngotasi Dato Henry Harry Jinep, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Langit Ngau Jalai Dato Dr. Jerip Susil, Presiden Redeems Dato Peter Nansian Nyusi serta temuai di Pasar Bukai. Agi ngenang berita ti sama. Palan Gerempuang Pemansik ngau Pemansang Singai Sarawak Redeems di Kampung Apa ditu dekanya di venue pengerami main berasal besar. Premier Sarawak Dato' Peringgi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mada Kaya nyukong penuh Redeems nyadi palan pengerami main asal Dudi Ari. Ini akan menjadi satu center, cultural center di sini. Dengan stage-nya, dengan longhouse-nya. Jadi saya nyukonglah pasal cadangan untuk mengadakan tribal sort of pesta di kawasan Redeem. Saya akan instruct Karim lah to work on this tribal center. Iya madah munyi nya maya bejaku ba pengawa bejadi ke Karnival Gawai Riddims ke-16 ti diatur ditu kena malam Hari Enam. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Abang Zohari mega minta sekeda ejensi nyengkaum Ejensi Penyeraris Pemansang Greater Kuching, GKCDA, enggau Opis Kereja Raya, JKR, Sarawak nambah infrastruktur di Riddims. Ku iya, tu nyengkaum ngemenda agih belanja masang aircon ti deka ditinda bulan November tu lalu ngemendar agih belanja projek mit pemansang menua pesisir, MRP, lebih RM1 juta ungkup projek ngaga entepan tukar ti lantang agi di Riddims. Ku iya, agih belanja nya deka diagih Perintah Sarawak nengah Kaban Kunsil Negeri, ADUN, Tasik Biru ke mega Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Sungai enggau Tasik Datuk Henry Harry Jinep. Sama datai ba pengawa tu iya nya Menteri di Opis Premier Sarawak Datuk Seri John Sikie Tayai, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Langit enggau Jalai, Datuk Doktor Jerip Susil, Presiden Riddims Datuk Peter Nansian Nyusi, Pegawai Opis Pelilih Bau Constant Gerald David Jonas sereta temuai di bebasa bukai. Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal, MOTAC, bekerejasama enggau Perintah China diaku Gerempung Pelajar Saintifik enggau Main Asal Serakup Bansa Beserakup, UNESCO, ungkup tanda singa enggau naga nyadi seni pemerindang. Ku Sapi Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal, Khairul Firdaus Akbar Khan, inisiatif nya seraris enggau juluk perintah ngangkatka seni enggau main asal pupu bansa di Malaysia baka dirintai ba Polisi Main Asal Nasional, Dakin, Pekara Tujuh Pemujur Main Asal. Festival yang julung kali diadakan ini bertujuan untuk mengangkat tarian singa dan naga sebagai satu seni persembahan yang dapat dinikmati dan yang paling penting ianya juga dapat dihargai oleh semua lapisan masyarakat di negara yang tercinta ini. Festival yang pertama kali dianjurkan oleh MOTAC ini merupakan adalah salah satu usaha penting kerajaan dalam menyatupadukan rakyat dalam mengekalkan kemakmuran negara termasuk meningkatkan taraf hidup dan sosioekonomi masyarakat selari dengan teras keempat Malaysia Madani. Program ini telah dirangka dengan pelbagai pengisian menarik untuk menyemai minat masyarakat tentang seni persembahan tarian singa dan naga sebagai wadah perpaduan melalui cabang seni, budaya dan warisan masyarakat Malaysia yang perlu dipelihara. Iya madah munyi nya maya bejaku ba pengawa ngelanchar Pesta Tanda Singa 2024 di Waterfront Kuching kena malam Hari Enam. Pengerami malam nya mega dipejadi Sapi Tuai Sekretari Atur Pengawa Opis Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Datuk Shaharuddin Abu Sohot ke alai sida nero mata kanan dua iku naga ngena beruas kaligrafi China. Sarawak nurai siti agi sejarah pengudah Taman Negara Niah dipadah nyadi tapak pesaka dunia UNESCO ba au Komuniti Pesaka Dunia UNESCO ke-46 2024 di New Delhi, India kena Hari Enam. Pengawa ngaku nya ukai semina mai penampak baru ba industri dagang temuai Sarawak tang mega mai nama menua pegari ba tikas antarabangsa. Berebak enggau nya, Sapit Menteri Perambu Megeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talif Salleh, gaga enggau temegah diaku ba tikas antarabangsa seraya ngemeratka pemesai reti ba budaya, sejarah enggau ekologi. Ku iya ti nguluka delegit Sarawak ke India, pengawa diaku UNESCO nya ngerintaika pemesai reti Taman Negara Niah nyadi tapak ti bisi pengulih besai. Ku iya nya buti pengeransing Perintah Sarawak nyaga enggau ngintu pesaka asal enggau budaya ke pemai rebak dudi. Iya madah baru pemujur tu merekat kerejasama rat antara semua agensi perintah berengat Sarawak tauka perintah besai nyengkaum sukung tegut rayat Sarawak kelebih agi komuniti besemak sitak nya. Ku Datuk Len, rampa menua ti narit ati bemacham biologi enggau pesaka budaya ngujungka Taman Negara Niah beguna endar ba rengat Sarawak, Malaysia tauka antarabangsa. Tambah mega ku iya, inskripsi Taman Negara Niah ba Rintai Pesaka Dunia nya inisiatif betaun Perintah Sarawak diiring Premier Sarawak, Datuk Peninggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Nambahka nya Dato Len madah, pengawa diaku nya deka meri peransang bebendar agi bejalaika inisiatif ngintu, meransang dagang temuai enggau nanggam kerejasama antarabansa ti besai agi ba pengawa ngintu pesaka ti chukup berega tu. Ngalih ngagai berita bukai, Opis Menteri Dagang Antarabansa, Industri enggau Meranakka Puku, Mintred, keran ngangkatka Sarawak nyadi palan meranakka puku besai di menua tu. Berebak enggau nya, Mintred begulai enggau agensi sida, Invest Sarawak, namansau peluang ngulu Ekspo Taman Perindustrian Selangor, SPAK, 2024, pengelama tiga hari belabuh hari 25 Julai tu tadi di Palan Konvensyen Kuala Lumpur, KLCC. Ekspo tu diatur nengah Konvensyen Dagang Antarabansa Selangor, SIBS, ti keterubah diatur ba taun 2024. Sama kitai menda ripot pemberita kami ba hari kepenudi ekspo nya. Kedudukan Sarawak sebagai pemain utama dalam landscape pelaburan global dikukuhkan lagi melalui pameran Mintrade dan juga Invest Sarawak di Spark 2024 ini, yang mana para pengunjung, para pelabur dan juga semua pihak yang berminat dialu-alukan untuk menerokai pelbagai peluang pelaburan yang wujud di Sarawak. Selain memperoleh maklumat lanjut mengenai projek pelaburan terkini di Sarawak, orang ramai yang berkunjung ke pameran ini juga diberi pemahaman yang lebih mendalam tentang potensi Sarawak sebagai destinasi pelaburan yang menarik dan kompetitif. Baik, bersama saya sekarang adalah Encik Eric yang mewakili Mintrade dan saya nak tanya Encik Eric sendirilah apa sebenarnya peranan Mintrade dalam pameran Spark ini. Okey, peranan kita, kementerian kita dalam 3 hari ini, kita membantu Invest Sarawak untuk mempromot agensi Invest Sarawak sebagai one stop center di Sarawak untuk menjimatkan masa investor macam mana proses untuk invest di Sarawak. Jadi apa sebenarnya misi Mintrade untuk membuka pameran dan menyertai Spark ini? Okay, one of the reason untuk memberi awareness kepada seluruh Malaysia dan di luar Malaysia sebab Invest Sarawak pun dia masih vehicle baru, dia baru launch last year August and official launch is February this year. So mungkin di platform antarabangsa dan di platform negara kita ni belum orang tahu tentang Invest Sarawak. Jadi di sini kita tahulah apa itu peranan Mintrade untuk membuka pameran di Spark 2024 ini dan semestinya menerusi pameran ini juga ia menjadi platform ya untuk mengetahui lebih lanjut tentang keunikan dan kelebihan yang ada di Sarawak. Melalui usaha ini, Bumi Kenyalang berpotensi menarik minat lebih ramai pelabur tempatan dan asing untuk melabur dalam pelbagai sektor ekonomi yang sedang membangun. Kami rasa sangat happy dengan sambutan yang diterima walaupun tok baru kali kedua Mintrade join. Sebab so, madah dekat Sarawak ada tanah yang luas satu, kita pun hydrogen energy, green energy, and then kita ada competitive rate juga, and then benda-benda ya antara faktor-faktor yang menarik pelabur kepada Sarawak lah. Selain daripada ya, kita pun ada menawarkan insentif-insentif yang menarik kepada pelabur-pelabur yang sekda di tempat-tempat lain. Kini toknya semua requirement yang memerlukan tenaga-tenaga hijau. Jadi kita ada kapasiti ya untuk menarik pelabur supaya lebih ramai datang ke Sarawak lah. Okey, sambutannya agak mengejutkan sebenarnya sebab banyak orang yang datang-datang dari luar, which is like CS Tech. This is because boleh dikatakan kali pertama yang kami akan yang join Spark buat kali talk all the time from 9 to 5, and then kami orang juga yang engagement untuk pelabur-pelabur yang masuk ke Sarawak kepada agensi-agensi supaya memudahkan mereka. Ia membuktikan bahawa pameran ini berjaya menjadi platform untuk membuka mata pengunjung tentang kelebihan pelaburan di Sarawak dan bagaimana mereka boleh menjadi sebahagian daripadanya. Sekian laporan daripada saya, Lia Amira, dan rakan setugas Amirul Syafiq. Salam Ukas. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu gulai ngau aku Debbie sebedau ngujung ke berita. Aram kitai sama like, share ngau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita padu baru di Sarawak. Tinggal 26 hari dak sebedau Sukma ke-21 Sarawak 2024 belabuh diatur, aram kitai ngericah kagi Sukma ke-21 Sarawak nya ila. Ukas #SaluranInformasiRakyat.